各位大德，大家好，歡迎大家來參加迴向儀式。今天是大佛日，我們來累積功德，把功德迴向給歷代祖先以及過世的親戚朋友。雖然現在大家不方便來寺院，但是你們每位還是愛修功德的。只要大家以法喜的心來參加線上法會，我們將會獲得不可思議的功德。在大佛日修功德是一種續佛慧命，也是表達孝順的一種方式。也就是雖然我們的歷代祖先已經往生了，我們也可以把供養齋僧、誦經打坐等等，所以所修過的功德迴向給他們。 สวัสดีค่ะ ท่านสาธุชนทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีปุพพเปตพลีอุทิศบุญแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ และยังได้ร่วมกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา on Zoom ครั้งที่ 5 วันนี้นะคะ เป็นวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 9 ซึ่งตรงกับวันจันทร์ที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ วันนี้ทุกท่านนะคะ ก็ถือว่าได้มาร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่ เพียงในวันนี้นะคะ ได้ส่งใจมาร่วมพิธีผ่านซูมด้วยความปลื้มปิติ บุญก็เกิดขึ้นอย่างมหาศาลเลยค่ะ การทำบุญในวันพระใหญ่เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และพวกเรายังได้แสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษบุพการีผู้มีพระคุณผู้ล่วงลับ ในวันนี้นะคะ ก็เรียนเชิญทุกท่านค่ะ ได้นึกถึงบุญถวายภัตตาหาร สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ เพื่อน้อมอุทิศบุญแด่หมู่ญาติค่ะ 請各位大德誠心地向僧團三頂禮。 ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน ตั้งใจกราบคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ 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 Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Icchitaṃ. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 接下來是求五戒儀式，請各位雙手合十。 ลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้าค่ะ 智者們都說，戒是諸善之基礎，諸善之源頭，而且是諸法之主。哪一位持戒心淨，心淨化了，就會戒惡行，使心情愉快、開朗、舒暢、清爽，就能走向涅槃之路。所以，請各位專心一起誦念求受五戒時。 บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้ง เป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใดชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้ว จะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริต จิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่าหยั่งลงมหาสมุทร คือนิพพาน ดังนั้นขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน พึงตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีลห้า โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ 請各位專心一起誦念求受五戒時。 Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī Sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. 接下來是迴向儀式。 ลำดับต่อไปเป็นพิธีปุพพเปตพลีค่ะ Brahmā ca lokādhipatī sahampati katañjalī andhivaraṃ ayācatha. Santīdha sattāpparajakkhajātikā, desetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā, rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho saṅgahitena asaṅgahitaṃ asaṅgahitena saṅgahitaṃ saṅgahitena saṅgahitaṃ asaṅgahitena asaṅgahitaṃ sampayogo vippayogo sampayuttena vippayuttaṃ vippayuttena sampayuttaṃ asaṅgahitaṃ ca paññattiyo. Khandhapaññatti āyatanapaññatti dhātupaññatti saccapaññatti indriyapaññatti puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutto asamayavimutto kuppadhammo akuppadhammo parihānadhammo aparihānadhammo cetanāgabho anurāganāgabho puthujjano gotrabhū bhayūparato abhayūparato bhabbāgamano abhabbāgamano niyato aniyato paṭipannako phale ṭhito arahā arahattāya paṭipanno. Puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? Āmantā. Yo sacchikattho paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? Na hevaṃ vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati sacchikatthaparamaṭṭhena, tena vata re vattabbe yo sacchikattho paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti micchā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo. Ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, Maggapaccayo sampayuttapaccayo vippayuttapaccayo atthipaccayo natthipaccayo vigatapaccayo avigatapaccayo. Chia chia, 请大家接受祝福，把功德回向给我们过世的历代祖先以及亲戚朋友。 ลำดับต่อไปให้พวกเราตั้งใจรับพรพระ และอุทิศบุญกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และอธิษฐานจิตตามความปรารถนาของเราทุกๆคน Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ. Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhantu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu. 請各位大德誠心地向僧團三頂禮。 ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน ตั้งใจกราบคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ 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 今天護持迴向功德的功德主名單如下：王阿鵬大德、余匡時大德、蔡福祥大德、劉邱布妹大德、劉德清大德、劉義軒大德、劉彥霖大德、黃碧珠大德、曾義雄大德、馬諾山大德與馬永卿大德。 รายนามเจ้าภาพผู้ร่วมบุญพิธีปุพพเปตพลีประจำวันจันทร์ที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ กัลยาณมิตรสุขเกษม ไมตรีจิต สุพรรณานนท์ กัลยาณมิตรนันทนา เทียนเมธากุล กัลยาณมิตรเล็ก ตาคง กัลยาณมิตรแอด แซ่เจ้า กัลยาณมิตรจันยา คล่องแคล่ว กัลยาณมิตรละเอียด สอนซื่อ กัลยาณมิตรสุนันท์ ชูไทย กัลยาณมิตรพินทุสร สุทธิพลไพศาล กัลยาณมิตรปาริชาติ อินตะ และกัลยาณมิตรหวงเจิ้งหง และครอบครัว ครอบครัวกิติภูมิวงศ์ และครอบครัวยนต์สุวรรณ กัลยาณมิตรรัตนาวดี เชียง กัลยาณมิตรธีรศักดิ์ นรนพดล จุง แซ่ห่อ ไวฟ้อง แซ่จี เกสร วังมะนาว และกัลยาณมิตรสิทธินนท์ สิทธิกัน พร้อมด้วยกัลยาณมิตรจันตรี สวนตะโก ค่ะ 今天的迴向儀式已圓滿結束，請各位大德互相隨喜功德。 พิธีปุพพเปตพลีในวันนี้ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ สาธุ